Salah satu penyebab dhâri bâdâna Isra Mi'raj èngghi ka'dinto polana talkana atèna Nabi Muhammad èdingghâl Sayyidah Khadijah. Kalau kita semenjak menikah, semua milikku adalah milikmu, maka ketika kelak aku telah tiada dan engkau masih membutuhkan bantuanku, galilah kuburanku, barangkali tulang benulangku masih bisa membantumu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orèng bânnya' kèng sowarana sakonè'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada tamu dari Ethiopia, negeri yang masyhur dengan nama Habasyah. Jadilah wanita berakhlak mulia sebagai bukti bahwa kita adalah santri Nyai Mutmainnah. Ghi' ngangsor, dhâddhi apantun sakejjhâ'. Alhamdulillah bi'adadi kulli hurufin minal Qur'ani harfan harfa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Bi'adadi sufufil malaikati saffan saffa. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi syahril haram, wa bihaqqi baladil haram, wa bihaqqi masy'aril haram, wa bihaqqi qabri nabiyyika alaihi salam. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para alim, para ulama, para masyayikh, keluarga besar Pondok Pesantren Syaikhona Muhammad Khalil, wabil khusus pengasuh putri Al-Mukarramah Nyai Hajjah Mutmainnah Askhal. Kita doakan bersama-sama, moga-moga beliau èparèngè sehat wal afiat, selalu bisa abimbing kita sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân Kiai Haji Mas Lukmanul Hakim, ta' kalèp jhughân putra mahkota beliau èsebbhut marèna, salastarèna pangasuh Pondok Pesantren Syaikhona Khalil, Pamanda Raden Kiai Haji Fakhruddin Askhal, pengurus tor jhughân ketua Askhal sekaligus rektor STAIS, Pamanda Kiai Haji Nasih Askhal, bân jhughân, insyaallah, semoga majelis Isra Mi'raj malam hari ini èrabuin sareng Pamanda Raden Kiai Haji Karor Abdullah Sakhal. Ma' bânnya' sè tepuk tangan. Kita coba putra mahkota kita bersama, Raden Kiai Haji Ismail Al-Askhali. Alhamdulillah, bânnya' jhughân sè tepuk tangan. Segenap pengurus, ru'asa, dhâri jajaran lembaga pendidikan sè bâdâ neng wilayah Pondok Pesantren Syaikhona Kholil, sè ta' bisa nyebbhut tong per sèttong asmana, insyaallah ta' ngorangè rasa hormat. Para asatid, para ustadzat, noro' bu-ibu ka pasar mellè buwâ nanas. Nyo'on sapora ta' nyebbhut tong per sèttong, bi' mbak panitia ta' èberri' catetan kertas. Nyo'on sapora para ibu nyai sadhâjâ, moghâ-moghâ ta' dhâddhi kacangkolangan, asmana para ajunan ta' èsebbhut, tapè sadhâjâna insyaallah èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anakku, santriwati yang kami cinta dan kami sayangi. Sadhâjâna sami-sami memperingati Isra Mi'raj Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Supaya punya kenang-kenangan bersama kami, tolong mon kaulâ atanya siapa kita, Siapa kita? Samangkèn obâ. Edisi malam hari ini obâ. Jawabannya Srikandi Syaikhona Kholil. Siapa kita? Berapa kita? Berapa? Mon ètanya'aghi berapa kita? Satu. Berapa kita? Anapa ma' satu? Karena kita adalah satu kesatuan, satu naungan, satu layang-layang è attas Syaikhona Kholil, mon bennangnga ètarè', aghuli sadhâjâ. Berapa kita? Siapa kita? Pertanyaan terakhir, di mana kita? Pertanyaan terakhir, jawabannya di munajat Ibu Nyai. Di mana kita? Alhamdulillah. Ma' ghântheng. Andi' binè? Andi' binè? Ma' ngetter. Tasan. Nah, keso'on. Maksudnya mellè dhuli ngallè sampèyan. Berapa kita? Di mana kita? Alhamdulillah. Sampè' kolossa napa nèka, Ustadzah? Bilâ? Ya, molaè kaadâ' kaulâ. Berbicara tentang Isra Mi'raj Baginda Nabi Muhammad, ketika Al-Mukarramah obâ' menghubungi bhâdhân kaulâ, malem Isra Mi'raj, hari Jumat, tanggal 27, bisa ka Pondhuk Dhemmangan, tadâ' acara, dhâbuna. Bhâdhân kaulâ mator, bâdâ konjhângan duwâ' obâ'. Tapè mon èpakon ajunan, sè laèn sobung abdhina mangkata ka Bhângkalan. Beliau abâles, "Ta' èman duwâ' èporop sèttong." Jawaban kaulâ bhunten, "Karena rindu yang membara." Mampir ke Pondok Pesantren Syaikhona Kholil sama dengan pulang ke rumah sendiri. Anapa polana? Karena ini adalah rumah kita bersama. Karena kita lahir dari rahim yang sama. Rahim yang bernama Pondok Pesantren Syaikhona Kholil. Dhâddhi, nèka sadhâjâ santrè-santrè èsebbhut ana'-ana'ku, polana satarètan bân kaulâ. Satu trah, bukan satu darah biologis, tapi satu darah ideologis. Mon biologis kodhu dhâddhi tarètan kandung. Tapè mon ideologis, sè pentèng pernah ngajhi bâdâ neng ka'dinto, ngajhi Al-Matnus Syarif, maos Rotib Syaikhona Kholil, maos sholawat Syaikhona Kholil, insyaallah kita saudara. Maka berapa kita? Lajângan. Onèng lajângan? Lajângan ka sè sèttong. Mon ètarè' è bâbâ, è attas aghuli napa bhunten? Maka mon amonajat santriwati Syaikhona Kholil, barokana dâri attas aghili napa ta' aghili? Saka'dinto jhughân Isra Mi'raj Baginda Nabi Muhammad. Maka insyaallah malam ini kita akan menjadi orang-orang yang mulia karena kita memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Ma' bisa bâdâ Isra Mi'raj? Jawabannya satu. Jawabannya satu. Napa? Bânnè ngalem orèng binè'. Salah satu penyebab dâri bâdâna Isra Mi'raj èngghi ka'dinto polana talkana atèna Nabi Muhammad èdhinggâl Sayyidah Khadijah. Taon 10 Hijriah, Rasulullah kewafatan dua orang yang sangat dicintai, Sayyidina Abu Thalib dan Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Padahal ketika Sayyidah Khadijah ka'dinto songkan, ketika beliau sakit, èrèbâ. Sayyidah Khadijah nèka luar biasa, èrèbâ bân Nabi Muhammad. Kemudian tiba-tiba insan mulia tersebut meneteskan air mata. Atolè Sayyidah Khadijah, "Napa netes nèka, Ka'?" Ternyata derai air mata Nabi Muhammad. Ètegghu' dâdâna. Jhâ' bâjângaghi, jhâ'. Mon binè'an pa' ghâruwa, Bu, jhâ' bâjângaghi. Dengarkan dulu. Maka bân Sayyidah Khadijah ètegghu' kalbuna Nabi Muhammad pas adhâbu, "Wahai kakanda, apa-napa panjhennengngan ma' molar? Apakah sedih karena saya sakit?" Jawabannya sangat romantis, bukan sedih, tapi memori-memori perjuangan dari pertama èkènga'èn sadhâjâ. Perjuangan Sayyidah Khadijah, saudagar sè sangat kaya raya, sadhâjâ maliyah, semua perjuangannya èparèngaghi dâ' ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mèkkèr, "Siapakah gerangan yang ada wanita sekuat Sayyidah Khadijah?" Maka kemudian Sayyidah Khadijah bangun sambil meccè' kodhungnga, jhâ' sakèng. Meccè' kodhung. Jhâ' sakèng samangkèn pas mator, "Jhâ' di-seddi, Kakanda." Anapa polana? "Kalau kita semenjak menikah, semua milikku adalah milikmu. Maka ketika kelak aku telah tiada dan engkau masih membutuhkan bantuanku, galilah kuburanku, barangkali tulang benulangku masih bisa membantumu." Nèka kisah luar biasa. Sobung mon samangkèn. Ciri-ciri wanita solehah satu. Ketika sè sobung omor sè binè', sè lakè' nèka meratapi luar biasa. Maka seperti Nabi Muhammad, ketika Sayyidah Khadijah wafat, belum move on. Malarat. Walaupun bâdâ orèng binè' laèn, lako adhâbu, "Mon Khadijah, mon Khadijah, mon Khadijah." Apa-napa polana? Ciri-ciri wanita solehah. Mengingatkan kami kepada mbah ummi kami, mbah putri kami, almarhumah almaghfur laha, Nyai Hajah Sumtin. Bâtowan ka'dinto Kè Abdullah Sakhon lambâ' lako adhâbu, "Jhâ' bâdâ ummina, jhâ' bâdâ ummina, bârâmpa'a bhâi engko' bisa majâr kor ummina dâteng polè." Apa-napa? Bukti cinta orèng solehah sè sobung omor. Ètè'-dântè'. Kèng mon sè ta' solehah sè sobung omor. Ghi' sakè' la rencana. Ma' la stroke tang binè, yâ. Iyâ, stroke tang binè. Maso' RS Ratu Ebu. Ollè pa' arè. Sobung omor. Sambinè nyornè ka sè ata'ziyah. Sapa ro ma' ghi' du-popo can bân tang binè, can. Tapè mon orèng solehah ka'dinto, masyaallah. Sampè' Sayyidah Aisyah cemburu. pernah adhâbu, "Wahai Nabi Muhammad, setiap kali lisan ajunan nyebbhut Sayyidah Khadijah, pelles rassana atè." Sè ngoca' is pernah, yâ. Anapa polana? Nabi Muhammad menjawab, "Dia bukan mantan, tapi dia adalah separuh jiwa ragaku." Bhidhâ. Bhidhâ. Sè setia bân mantan nèka bhidhâ. Ya, walaupun mantan itu seperti luka, walaupun sembuh, bekasnya tetap ada. Akhirnya, daripada tahun kesedihan ka'dinto, apa yang terjadi? Nabi Muhammad kemudian memerintahkan malaikat Jibril untuk, mohon maaf, tanda kutip, healing dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan apa? Dengan Isra Mi'raj. Perjalanan Isra dan perjalanan Mi'raj. Isra perjalanan dari mana? Dari Mekkah ke Yerusalem. Mi'raj perjalanan dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Anapa dari Mekkah ma' ta' langsung ke Sidratul Muntaha? Bisa ta' bisa? Bisa. Allah Ta'ala membuat Nabi Muhammad dari Mekkah langsung ke Sidratul Muntaha, cè' bisana. Tapè apa-napa ma' èpaalèng-lèng kadâ' dâ' ka Yerusalem? Menurut GPS, kan bi' kaulâ marè okor nèka. Kira-kira jauhnya Masjidil Haram ke Yerusalem itu adalah 1.200 jam perjalanan. 1.200 jam perjalanan, jalan kaki. Mon ajhâlân soko. Mon nompa' mobil atau nompa' kendaraan, èngghi ka'dinto 34 jam. Tapi apa yang dilakukan Nabi Muhammad? Pèpè samalem lastarè, lailan. Lailan. Dhâbuna neng ayat Al-Qur'an. Pon lastarè. Kenapa? Bân Nabi Muhammad. Kita lihat. Dhâbuna Imam Ad-Dardir è dâlem kitab Qissatul Mi'raj, yang pertama dilakukan oleh Allah Ta'ala sebelum Nabi Muhammad Isra Mi'raj mendapatkan surprise bernama salat. Kadonya, surprise-nya kan salat. Apa yang dilakukan? Yang pertama adalah, napa sè pertama? Dâdâna Nabi Muhammad èpora'. Dada Nabi Muhammad dibelah untuk kemudian hatinya dicuci dengan air Zam-Zam. Lerres napa ta' lerres? Aèng nèka rassana napa? Manis, tawar, accèn. Kenapa air mata dan keringat rasanya asin? Arè, sè pojok rè. Kenapa keringat asin? Karena tidak ada perjuangan yang manis. Kenapa air mata asin? Karena tetesan air mata kesedihan yang keluar dari seseorang tidak pernah manis, tapi banyak kesedihan, pengorbanan-pengorbanan. Maka mon ètanya'aghi, "Anapa pello bân aèng mata ma' accèn?" Karena ta' manis sè anyama perjuangan. Sebagaimana para santri. Santrè pertama mondhuk, nangis ta' nangis? Nangis karena tidak ada yang manis. Nangis. Mon nangis bi' pengurus èbâdâ remma? Èbâdâ remma? Iyâ, lem. Oh. Èbâdâ remma? Semenjak saat ini, pengurus Pondok Pesantren Putri Syaikhona Kholil, mon bâdâ sè nangis, soro paranyèng. Mon bâdâ santrè nangis, paranyèng. Kenapa? Karena dia menangis rindu kepada ibunya. Bagus. Berarti di dalam hatinya ada buih-buih cinta dan berbakti kepada ibunya. Mon bâdâ santrè ta' nangis, ta' enga' sakalè ka embu'na berarti. Itu yang perlu dipertanyakan. Maka mon bâdâ orèng nangis, pantar ka adâ', kabbhiyaghi. Oh, kabbhiyaghi. Kenapa? Itu adalah bakti bahwa engkau rindu kepada ibumu yang melahirkan. Bagus, bâtek menangis. Ghulâ è compo' mon bâdâ santrè nangis, yolok nangis. Ya, ya, beri mic, beri mic. Paranyèng. Èfoto, kèrèm ka embu'na. Ngoca' embu'na, "Ma' nangis ra ana' abdhina, ma' tega ajunan ètorot." Dia menangis karena ingat kepadamu. Dia menangis karena dia tahu perjuangan ini adalah tidak manis. Dia menangis, dia tahu bahwa selama ini berada di nina bobok pangkuanmu, wahai ibu. Tapi hari ini dia akan berjuang. Maka nèka mantan sè toman nangis kabbhi nèka adalah orang-orang hebat yang insya Allah sudah mengeluarkan deraian air mata yang asin, keluar dhâggi' dâri pondhuk ka'dinto, insya Allah hasèlla manis sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Maka èpora' dhâdhâna Nabi Muhammad. Èpora' dhâdhâna Nabi Muhammad, èbecco bân aèng Zamzam. Kenapa kok dilukai dulu? Anapa ma' èlokaè kaadâ'? Karena tidak ada kemerdekaan tanpa perjuangan. Indonesia ta' kèra bâdâ 17 Agustus kecuali ada yang pernah berkorban jiwa raganya. Maka bâdâ dhâdhâbuwân, kan? Bâdâ dhâdhâbuwân, bersakit-sakit dahulu. Nah, nèka. Anapa ma' sè nèka èngghi? Santrè nèka nga' ghânèka. Nabi Muhammad mengajarkan kepada kita untuk menjadi pribadi sè kebbal, èlokaè kaadâ', èpora' kaadâ', ècuci bân aèng Zamzam. Mangkana ketika kita akan sholat dhâggi', ketika kita memiliki kado hadiah dari Allah Ta'ala, sè anyama sholat, apa yang pertama dilakukan? Harus bersuci. Sè pertama, awudu. Awudu. Sebelum wudu dianjurkan mor-kemmor. Dianjurkan apa? Onèng mor-kemmor? Dâremma? Anapa ma' mor-kemmor kaadâ'? Itu adalah simbol membersihkan mulut kita. È dâlem tradisi turoth èjellassaghi bahwa ketika Nabi Muhammad Isra Mi'raj, beliau melihat ke bawah ada banteng, bâdâ banteng, bâdâ kerbuy, keluar dari lobang sè kènè', keluar dari lubang yang kecil, padahal kerbuy rajâ. Wah. Lobangngè kènè', ma' bisa keluar. Ghetton Nabi Muhammad. Kerbuy ghellâ' pas mok-ngamok. Kerbuy ghellâ' pas ajhâlân. Dhing tobuk mok-ngamok ajhâlân, pas maso' polè. Bisa ta' bisa? Bisa ta' bisa? Ta' bisa. Kerbuy sè rajâ maso' polè ka dâlem lobang. Bayi sè marè keluar maso' polè ta' kèra bisa. Napa polè kerbuy? Kerbuy maso' polè, pas ta' bisa. Pas mator Nabi Muhammad ka Malaèkat Jibril, "Napa nèka maksoddhâ? Ma' bâdâ banteng rajâ keluar dâri lobang kènè', marè alân-jhâlân pas maso'a polè." "Ya Rasulullah, ka'dinto amsal, inilah perumpamaan, ya Rasulullah, bagi orang-orang yang lambè turah." Onèng, onèng lambè turah. Napa, napa? Sanèka malolo. Bânta malolo. Mangkana Rasulullah pernah adhâbu bahwa ghu'-lagghu' bhâkal bâdâ orèng adhâbu neng romana, tapè saufuk, saalam bhâkal ngèdhing kabbhi. Samangkèn buktèna pon. Coba nolès neng status WA. Nolès neng status WA, "I love you," bergemuruh bumi. Tao kabbhi orèng sabhumè. Nèka nyamana lambè turah. Artinya apa? Apapun yang pernah keluar dari lisan kita, tidak mungkin bisa kita masukkan lagi untuk orang yang mendengar bisa dicabut lagi. Ta' kèra. Mon bahasa Madhurâ konana, copa sè la marè keluar, ta' bisa ghâlunyo' polè. Bisa ta' bisa? Ayo coba mon bisa. Padâ bân bhenteng ghellâ'. Walaupun sudah keluar, ta' bisa maso' polè. Mangkana ibadah sholat diawali kalabân wudu, dianjurkan sebelum wudu adalah madmadah atau kumur-kumur. Mor-kemor. Malè napa? Bersè lèsanna. Kaulâ tanya ka santrè binè' sè bun bârâ', sholat tarawih ceppet bân sholat tarawih lambat, mèlè kamma? Todus ka Nyai. Yang bagian sè bâbâ penerbang-penerbang. Lèburân solat sè lanjhâng masana napa sè patas? Jhâ' ro'-noro' arèya kadhâ'. Padahal solat itu adalah satu-satunya komunikasi dengan Allah. Kapan kita berkomunikasi dengan Allah? Solat. Coba kita punya orang yang dicintai, masya Allah, nelpon, marè Isya ta' ghâressa ka sobbhu. Anapa polana? Lebur. Anapa polana? Senneng. Ya Allah, assalamualaikum. Walaupun sè èkabânta ghun-paghun malolo. Pasa'an, dâremma buka'an ghellâ'. Lagghu' buka'an polè. Tapè dârina aroma sè senneng, ya Allah, walaupun sampè' sobbhu, panas HP-na, ècès bolak-balik, korang malolo. Bhender ta' bhender? Buh, pangalaman, na' kana'. Sapanèka jhughân orèng asolat. Ya Allah, asolat memadu kasih dengan Allah Ta'ala. Èbersè'è kaadâ' lèsanna. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, nyebbhut asmana Allah Ta'ala sè Maha Rahman, Maha Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Enga', asokkor sadhâjâ. Alhamdulillah, ya Allah, sadhâjâna èparèng bân ajunan. Ya Allah, alhamdulillah. On laon. Èjâwâb bân Allah, "Hamadani abdi." Dhâbuna Allah, "Ya Allah, tang kabulâ mojhi ka sèngko'. Wa alaika ma sa'al." Ayo, bâ'na mènta apa bhâi èberri'â bân sèngko'. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ya Allah, karo ka ajunan, Ghustè. Mapan solat nèka, ya Allah. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Sedang memadu romantisme dengan Allah Ta'ala. Maka mon orèng memadu kasih, abhâkalan, atau LDR-an bân kaluwargana, korang malolo. Saka'dinto jhughân Allah Ta'ala tè'-dântè'an. Bahkan ketika adzan tidak cukup hayya 'alas shalah, tapè ètambâi hayya 'alal falah. Bukan ayo sholat, tapi ayo menuju kemenangan. Polana siapapun yang sholat ngadhep dâ' ka Allah Ta'ala, èparèngè falah. Èparèngè kasaèan-kasaèan è dâlem odi'na. Tapè sayang, kita belum sadar. Maka Isra Mi'raj, ulang tahun sholat, ini adalah momentum supaya kita bagus è dâlem sholat. Nèka kan enten kadhâng mon asolat samangkèn masjid pan-mapan. Kadhâng neng masjid bâdâ tolèsanna jhâlân, "Dilarang merokok." Abhâjâng, Allahu Akbar. Pas ngabâs tolèsan. Ta' roko' aku aja. Bâdâ tolèsan, ta' ollè aroko' dina. Marè tolèsan dilarang merokok ajhâlân, pas ajhâlân polè, bahasa Madhurâ Sampangnga, running text. Ajhâlân sanèka tolèsan, bâdâ tolèsan, dâ' remma, "Harap silent HP Anda." Pas èghâghâ HP, kita silent. Amonya dâ' remma. Èlang dâ' ka Allah Ta'ala. Èlang. Napa polè mon sè rokona pès-tèpès? Ya Allah, santrè binè' rokona pès-tèpès. È dâlem kaos dâlemma bâdâ tolèsan "Mi Sedaap". Sè amakmum è budi pas neng sanèka. Allahu Akbar. Pas atolè, "Sedaap." Marè jamaah kok mellè ya Mi Sedaap. Èlang. Èlang. Mangkana neng sèttong pesantren ta' ollè ngangghuy kaos dâlem sè bâdâ tolèsanna. Tako' mi sini. Mi Sedaap. Mangkana sholat itu adalah media paling baik antara kita bân Allah Ta'ala. Ya Allah, aruku'. Ya Allah, i'tidal, bâca'anna luar biasa kabbhi. Asojud. Alhamdulillah, kaulâ dhimèn neng Si'ib Amir pernah nyarengin almarhum almaghfurlah Kè Abdullah Sakhal. Nèka mon raka'at nomer 2, solat napa'a bhâi, raka'at nomer 2 lanjhâng, sojudda lanjhâng. Kèdingngaghi bân kaulâ, tapè kaulâ ta' ngèding, ta. Ah, maos apa ma' cè' lanjhâng? Mon kaulâ kan cokop subhana rabbiyal a'la, marè, pon. Apa ra-kèra? Kèdingngaghi, berusaha èkèdingngaghi. "Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira." Kèdingngaghi. Akhèrra pas bâdâ sè mator, kaulâ loppa pèssèna sè mator. Apa-napa sojud nomer duwâ' ma' lako lanjhâng? Pas dhâbuna almarhum, karna sojud sè nomer duwâ' ka'dinto dâ' ka Allah Ta'ala mustajabah, lebbi mustajab daripada orèng sè marè atowaf. Mangkana mon asojud neng raka'at kedua atau raka'at keempat, lanjhâng luar biasa. Anapa polana? Mamadu kasè. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Wajah kita yang paling mulia, nèka mowakan sè palèng mulia, èsabâ' neng tempat sè palèng rendah, èsabâ' neng tempat sè palèng èna, napa? Tana, sambi bersaksi dâ' ka Allah Ta'ala, Subhana rabbiyal a'la. Ajunan Maha Soccè sè palèng tèngghi, ya Allah. Abdhina cèthagghâ nèka sè palèng molja èsabâ' neng bâbâ. Mangkana mon rèng Madhurâ mon kennèng kopes cèthagghâ kan, "Jhâ' dâ' iyâ, ra." Bâdâ ta' bâdâ? Pas nèka, "Jhâ' dâ' iyâ, ra." Ara, ghulâ pertanyaan, arapa cèthagghâ ma' èrop-serrop? Cèthak èin kemain, ya. Tapè mon tabu'en kennèng sèntem bâ' tomana, "Jhâ' dâ' iyâ, ra." Kan ta' ngèr. Anapa ma' cèthak? Palèng molja. Tapè ketika sojud èsabâ' neng palèng mabâ, bersaksi dâ' ka Allah Ta'ala bahwa, "Ya Allah, ka'dinto sè lako èmolja'aghi sobung pa-ponapana." Pon, mor-kemmor marè, pon. Abit mon ghi' siwak bân laèn samacem, abit nèka, kan. Lanjut. Sè laèn cokop, pon, istinsak, lanjut ghâllu. Insyaallah dhing Isra Mi'raj taon dâteng. Dâremma, dhing ampon asolat pertama èngghi ka'dinto ngosot mowa wajah kita. Nèka, dâri kanto nèka. Anapa polana? Dikatakan oleh mantan ghulâ, sè toju' neng kassa samangkèn. Dulu mantan, sekarang istri saya. Mon pon orèng istiqomah awudu', nèka Wardah bân eppon lèwat. Anapa pagghun kala glowing dâ' ka wudu'? Èngghi. Orèng sè awudu', bayangkan, hari ini kita wudu', tapi kelak kita dibangkitkan munawwarah, bercahaya sadhâjâ. Tèra'. Anapa? Wudu'en merrè lambâ'. Wudu' dâri attas ka bâbâ nèka. Anapa polana ma' nèka kadâ' sè èosap? Ma' bânnè bujel sè èosap. Mon bâdâ sè atanya, anapa wudu' nèka ma' mowa kadâ', ma' bânnè bujel? Sobung bujel. Anapa polana? Satu, sè èkosot dâri cèthak, pèkkèran malè bersè. Pèkkèran nèka malè bersè. Polana baik bapak-bapak, ibu-ibu, adek-adek, sampè' nènè'-nènè', mon ajhâlân ka pasar, survei membuktikan. Coba, nèka. Nèka, lè'-alè' nèka. Mon ajhâlân ka pasar, ayo jawab jujur. Katemmon bân cowo' ngabâs ta' ngabâs? Ngabâs, ngabâs. Anapa ma' ngabâs? Mangkana awudu' malè nyeddhing otekka dâ' ka aèng èsoccè'èn, sè res-ngerres malè èlang. Dâpa' dâ' ka ma'rèpat, anapa? Sè lako ngabâs ma'siyat malè èlang. Èbersè'èn. Sè lako ka pasar ngabâs ghi' buru. Kaulâ toman, bâdâ mbak-mbak kacamataan celleng. Tanya'aghi, "Mbak, sampèyan kan pon seppo, mon ka pasar ghi' atolè, Pak?" "Atolè, ra." Anapa polana? Adhu, kadhi ponapa, ra? Ta' èabâs èman, èabâs enga' ka dhusa. Ma' kacamataan celleng sampèyan, malè bân babinè' ta' ètemmo, jâ'. Artèna padâ bhâi berarti. Mangkana sebelum kita sholat ngadhep dâ' Allah Ta'ala, èpasoccè kadâ'. Napa soccèna? Wudu. Dâri lèsan, dâri ma'rèpat, bân laèn, marè sanèka tanang. Bu, tanang nèka bânnya' dhusana. Bânnya' dhusana. Sakalè like neng Facebook bisa dhusa. Bisa dhusa. Bâdâ kancana ghâbây status pas bân sampèyan nyelek, ta' nyapa kancana. Arapa bân ma' sokkor? Nge-like. Nge-like. Polana gara-gara nge-like, napa polè akomen? Nèka bânnya' nèka dhusana. Laèn bân sè ngala' kerupuk teppa'na kèrèman kassa. Ngala' kerupuk kèrèman, ngala' nèka kèrèman. Lah, sebagian dari kepala kita nèka jhughân ketika awudu, apa-napa polana? Dhusa-dhusa. Napa polè binè'an, ada sebuah perumpamaan, mahkota seorang perempuan adalah rambutnya. Aduh, tobu. Jhâ' la mahkota, mangkana èwudu'i èpamapan. Mon kaulâ sobung obu' nèka, pon. Ta' model kaulâ, pon. Molaè abinè kaulâ ta' tomanna model obu', pon. Pagghun nga' nèka nèka. Nèka kan gundul ghi' buru marè atahallul. Marè ihtosakur, ihram, tawaf, sa'i, cukur. Ma' ègundul. Èngghi orèng umroh nèka ihtosakur, ma' ègundul. Karena setiap helai rambut mengampuni, nyo'onnaghi pangapora dâri dhusa-dhusana. Ègundul èpatoros. Cowok maco adalah cowok yang gundul. Oh, mala abit kèna. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Marè wudu, ampon lastarè sadhâjâ soko. Soko nèka jhughân sapanèka, serrèng malangka dâ' ka kama'siyatan, serrèng lècèk dâ' ka rèng seppo, molèyan ngoca' èkonè'na tarètanna, ternyata carpak. Bu, kaulâ èkonè'na dhâggi', Bu. Papaddhâng, mangkana neng compo' kaulâ, neng Ampèr di teras rumah saya ada foto dari leluhur dan guru-guru kami. Bâdâ fotona ghuru kaulâ, bâdâ fotona rèng seppo kaulâ. Anapa polana? Begitu malangka tako' alako kakajhubâ'ân. Adhu, èabâs Kè Nawawi. Bâdâ fotona Kè Nawawi sanèka. Bâdâ fotona para masyayikh. Ketika alako jhubâ', ya Allah, èolatè bân kèyaè. Èolatè. Maka nèka alè'-alè' sadhâjâ ana'-ana'ku santriwati, pampang fotona ghuru-ghuruna neng compo', mon alako jhubâ', èolatè bân nyaè. Èolatè bân nyaè. Apa napa polana nèka? Malè ollè kasaèyan-kasaèyan hidup kita. Siapa kita? Ngènom, ngènom, ngènom. Tahan. Siapa kita? Berapa kita? Di mana kita? Jadi, tema malam ini adalah pengajian Isra Mi'raj di munajat Ibu. Malè enga' malolo. Kèng kaulâ ghâbâtèr, kaulâ marè ngèssè sèttong acara neng pondhuk. Pas bi' kaulâ èberri' yel-yel, bhân-sabbhân kaulâ lèbât, lako bâdâ sè nyaot malolo. Kaulâ lèbât neng halaman pondhuk, "Siapa kita?" Sapa? Tak apa-apa, berarti dia ingat terus kepada kami. Sadhâjâ para santrè Syaikhona Muhammad Khalil, kaulâ ketika membaca literatur Isra Mi'raj, maka sebenarnya ada nilai feminis. Onèng feminis? Hah? Ta' onèng feminis? Nah, tanya ke ustadzah lagghu'. Feminis itu adalah nilai-nilai perempuan yang ada di dalamnya. Napa'an? Sè pertama, kisah pertama, halaman 4, di sebelah kanan, pertengahan. Napa carètana? Masyitoh. Ceritanya siapa? Masyitoh. Rasulullah ketika Isra Mi'raj bâdâ bâu ro'om. Mangkana mon salèpan bân santrè binè' ro'om napa ta' ro'om? Ro'om, kor marè mandi. Cè' kadhâng bubabang. Rasulullah ketika malampa Isra Mi'raj, bâdâ aroma raihah sè sanget thayyibah, sanget ro'om sara. Mator, "Wahai Jibril, ma' bâdâ bâu cè' ro'om sara, Jibril?" Sè dâri bârâ', sè ngabâs tèkèr neng sanèka. Sè toju' neng dâdâ. Ta' toman ngabâs rèng ghântheng, maklum. Kan ta' ollè, dhâbuna kèyaè, atapa cangkem sanèka kan ta' ollè. Mangkana mellè ambu, mellè ta' neng sanèka. Dâpa' kamma, pon. Ro'om luar biasa, marèksanè. È bâbâ bâdâ pusara, ya Rasulullah. È bâbâ bâdâ asta. Orèng binè' muslimah sè sanget luar biasa. Pasèra? Masyitoh. tokang soroy. Binè' napa lakè'? Binè', binè'. Sekali lagi, ini kisahnya binè'. Pas bâdâ polè carètana orèng binè' neng tanang kananna bâdâ dhâ'ârân sè mapan luar biasa. Thayyibah luar biasa, ladzizah luar biasa. Tapè neng bun kacèr bâdâ makanan sè khabitsah, bâdâ makanan sè bucco', bâdâ makanan sè jhubâ'. Tapè sè èkakan bân orèng binè' nèka bânnè sè ladzizah, bânnè sè nyaman, bânnè sè nè'mat, tapè sè bucco'. Sèrè sè neggu', orèng lakè' napa orèng binè'? Orèng binè'. Anapa polana ma' orèng binè'? Polana ghânèka punya epil. Onèng pil? Pria idaman lain. La andi' dhâghing massa' mapan, la andi' lakè mapan, bhâghus lakèna. Bâ. Ngala' ka sè kacèr. Nèka sè cè' bânnya'an sara. Sè cè' bânnya'an sara neng naraka, akhèrra feminis menceritakan rèng binè' polè. Mangkana sangat tepat Isra Mi'raj bersama santriwati nèka sangat tepat. Ketika èparèksanè, "Ya Rasulullah, neng naraka bânnya'an rèng lakè' napa rèng binè'?" Rèng binè'. Oh, enten, nèka enten, ghân katon, nèka enten. Op, ngene, ngene. Tako', tako', guys. Bânnya'. Apa-napa polana? Sekali lagi, orèng binè' ka'dinto penentu masa depan daripada sebuah bangsa. Satu orang perempuan bisa mamaso' orèng empa' ka sowarghâ, tapè sèttong orèng binè' bisa mamaso' orèng empa' dâ' ka narakana Allah Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Mon bâdâ na'-kana' binè' mapan, rèng seppona maso' ka sowarghâ. Lakèna maso' ka sowarghâ. Tarètanna maso' ka sowarghâ. Pottra lakèna maso' ka sowarghâ. Tapè mon rèng binè' jhubâ', naudzubillah, rèng seppona ka naraka. Lakèna ka naraka. Mangkana bâdâ nilai-nilai feminisme sè bâdâ neng dâlem kisah Isra Mi'raj. Dâri awal sampè' akhir, apa-napa polana bersinggungan dengan muslimat, bersinggungan dengan kita ka'dinto, karena kita adalah penentu kehebatan seseorang. Kalau panjenengan semua ingin menilai seseorang yang hebat, lihat dua perempuan di sampingnya. Lihat siapa ibunya, lihat siapa istrinya. Mon terro onènga anapa Lora Ismail Al-Askhali ma' hebat, lihat siapa yang melahirkannya. Dan jangan lupa pula lihat siapa istrinya. Luar biasa. Tapè mon duwâ' nèka ta' bhâghus, ta' bisa, ta' bisa. Ta' bisa. Mangkana al-ummu madrasatul ula. Orèng binè' nèka, embu' nèka adalah pendidikan pertama bagi setiap anak cucunya. Mon generasinya bagus, pastè nèka ibu dan istrinya adalah orang yang bagus. Mon ngabâs foto nèka bagus, ghâllu ra ghâllu, ghâllu. Abâs embu' nèka sèra. Abâs embu'na sèra. Pon kassa abâs kèya. Toju'. Mendampingi terus. Entar ke mana-mana, utamana konjhângan ka Madhurâ, mendampingi terus. Bulân Sabâl, kaulâ onjhângan neng Madhurâ 6 arè. Noro' 6 arè. Karena dia tahu ada ancaman kapan pun dan di mana pun. Mangkana para tarètan, para santrè sadhâjâ, torè. Mon nyarè rèng lakè', nyarè pateppa'. Jangan satu rèng lakè' pas korang, pas sampèyan ngeng-cengngengngen. Arapa bâ'na nga' ngeng-cengngengngen? SMS ta' èbâles. Arapa bâ'na nga' ngeng-cengngengngen? Ko' ta' èsapa? Jangan. Ribuan tangkai, ribuan kumbang, jangan patah semangat karena mati satu tumbuh seribu. Jhâ' aghântong ka sèttong orèng, tarètan. Ghi' bânnya' orèng-orèng mapan, orèng-orèng saleh, agar melahirkan orang-orang hebat. Nèka Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Kaulâ serrèng mator neng man-ka'emman bahwa mon èonjhâng orèng nèka palèng abit 40 mennit. Robâna lebbi nèka 40 mennit, pon. Menurut McGill University, ongghu, sè bâdâ neng Kanada kurikulumma, menurut Al-Azhar Asy-Syarif sè bâdâ neng Mesir, fokus orang belajar cuma 40 menit. Mon 40 mennit fokus, kèng mon lebbi dâri samennit, bâdâna bâdâ neng kanto, orèngnga molè kabbhi pèkkèrra. Kaulâ kobâtèr mon lebbi dâri 40 mennit nèka. Koro bâdâ neng kanto orèngnga, pèkkèrra la molè kabbhi ka attas. Bâdâ sè paddhâng ka bhântal, bâdâ sè paddhâng ka ghulik, bân laèn samacemma. Nabi Muhammad ada isyarat, mon riwayat-riwayat mengatakan pertama ollè parènta dâri Allah Ta'ala solat 50, toron èambâ' Nabi Musa, èkorangè, nyo'on korangè, nyo'on korangè, nyo'on korangè. Kaulâ ta' matora panèka polana neng pelajaran pondhuk ampon possa'. Sampè' dâri 50 dhâddhi lèma'. Tapi ada namanya ilmu ramz atau ilmu rumus atau ilmu simbol. Dâremma, ketika Nabi Muhammad sebelum dâpa' dâ' ka Sidratul Muntaha, ampon èpakon ambu ka lèma' kennengngan. Ketika Nabi Muhammad Isra Mi'raj pertama, èpakon ambu ka kamma? Dhâbuna Malaikat Jibril, "Toron, wahai Nabi Muhammad, fasalli huna." Toron Nabi Muhammad asolat è ka'dinto ajunan. Asolat ongghu Nabi Muhammad kan penurut. Nabi Muhammad bhâghus, èngghi asolat, Allahu Akbar. Dhing pon marè asolat, pas èparèksanè. Onèng ajunan Nabi Muhammad, napa nèka ghi' buru? Bhunten. Napa? Thaibah. Napa Thaibah ka'dinto? Ghu'-lagghu' ajunan bhâkal hijrah dâ' ka Thaibah. Artèna Nabi Muhammad ghi' ta' dâpa' ka Madinah, ètarakatè kaadâ' Madinah. Artèna Nabi Muhammad ghi' ta' hijrah dâ' ka bhumè Madinah, pon pakon solatèn. Mangkana neng masyarakat dimensinya adalah ketika orang mau menempati tempat baru, jhâ' nderkennengngè, mon ta' dâlâ èsalamettèn kaadâ'. Salamettèn kaadâ'. Tempat-tempat anyar, salamettèn kaadâ'. Kendaraan-kendaraan anyar, salamettèn kaadâ'. Kassa, mon ngolatèn dâlemma kèyaè, luar biasa. Dâlemma nyaè, ghâghâ luar biasa. Apa napa? Salamettèn. Salamettèn. Nèka, compo'en, sorem kabbhi. Anapa? Ta' toman salamettèn. Cèpon sèttong dhâbu, mon nyalamettèn compo', terro mapana, minimal kodhu bâdâ empa'. Bâdâ sè napa? Sè partama, kodhu bâdâ emmas sè èbhendhem è dâlem. Ghi' buru ngèdhing, kan? Ghi' buru ngèdhing, jhâ' emmas tadâ' karèna. Anapa mon bâdâ sèttong kendaraan anyar, bâdâ roma anyar, mon èsalamettèn pakon nyarè rè-karèna emmas? Mator polana rèng binè' nèka. Èsabâ'in emmas, mellè compo' bân kendaraan nèka manawan. Wow. Ghun lèbât, wow, dâlemma. Wow, kendaraanna. Anapa? Salamettèn, bâdâ emmassa. Sebagaimana emmas. Emmas nèka dâri jhâman lambâ' sampè' jhâman bilâ bhâi, ta' akan pernah turun redup. Maka harga jualnya tetap istimewa. Sè nomer dua, kodhu bâdâ ghâman, kodhu bâdâ kerrès. Oh, è dâlemma kèyaè, bâdâ. È dâlemma nyaè, bâdâ kerrès. Kon sampèyan, tadâ' arè' sè bânnya'. Anapa ma' kerrès? Èngghi. Kerrès nèka bhidhâ bân arè'. Sè jhem-tajhemma arè', koro ghâbây ngarè' rebbhâ. Sè jhem-tajhemma bheddhung, koro ghâbây abheddhung kaju. Tapè mon kerrès, ta' kèra nyeddhing ka rebbhâ. Toman sampèyan nemmonè orèng ngarè' ngangghuy kerrès. Ta' roma. Anapa? Bermartabat. Romana bermartabat. Para kèyaè, boh, kerrès. Ghâghâ. Sè nomer tello' napa? Kodhu bâdâ obuwân-obuwân hèwan-hèwan sè èobu, atau jhâ' ngosèr hèwan-hèwan sè bâdâ. Contona kocèng, jhâ' osèr. Mon mowangnga kocèng dâremma niyat. "Kocèng, engko' ta' mowangnga bâ'en, kèng mindha'a bâ'en ka tempat sè lebbi bânnya' jhuko'en." È dimma? È pasar. Bungkos pas kocèngnga buwâng ka pasar. Bânnè mowang kèng niyat minda malè rejekkèna mapan. Mapan rejekkèna sè andi' compo'. Sè nomer empa', sè nomer terakhir, compo' nèka mon terro mapana, èsalamettè kodhu bâdâ tompa'na. Jhâman lambâ' tompa'na jhârân, jhâman lambâ' onta, dari zaman Kijang sampai zaman Innova. Mon samangkèn pon bânnè Kijang, pon bânnè onta, Innova, Alphard, Fortuner, bâdâ ghi' Ceria dâ'ân, ya. Mon tadâ', sepeda tadâ', sepeda motor tadâ', mobil tadâ', dhâbuna ulama, binè termasuk tompa'an. Termasuk tompa'an. Amon pon compo' bâdâ binèna, mapan. Dhâddhi èsalamettè Rasulullah ka Thaibah, èsalamettè. Panjhennengngan andi' compo' salamettè. Sè nomer duwâ', Rasulullah marè asholat dâri Thaibah. Sè nomer duwâ', asholat neng Syajaratu Musa. Neng kajuna Nabbhi Musa. Toron Nabbhi Muhammad èpakon asholat, sholat ka'anto Nabbhi Muhammad èngghi. Allahu Akbar. Marè asholat, ghetton. Anapa kaulâ ma' èpakon asholat neng kaju ghellâ'? Bâh, ghânèka kajuna Nabbhi Musa sè lambâ' malaksanakan rihlah. Sè lambâ' èbâng-tabâng Fir'aun. Sè lambâ' sanèka, sanèka, sanèka kaju. Artèna neng dâlem kètab èjellassaghi tabarruk. Napa nyamana? Nabbhi Musa sè toju' ta' kèra saarè samalem. Nabbhi Musa ta' kèra samènggu, ta' kèra sabulân. Nabbhi Musa sè toju' sakejjhâ' neng è kaju ka'dinto, tapè polana èpakon tabarruk, Nabbhi Muhammad khusyuk. Nabbhi Muhammad mapan. Nabbhi Muhammad nalèkana asholat, buh, Syajaratu Musa. Tabarruk dâ' ka Nabbhi Musa, mapan. Samè sareng santrè, lèbât è adâ'na dâlem, dâ' remma lèbât è adâ'na dâlem. Kan neng sanèka. Tabarruk, pon. Bâbâdâ lèbât è adâ'na dâlem, pas neng sanèka. Ayo, deh. Ta' kèra bâdâ, deh. Anapa? Tabarruk, bâdâ dâlem kèyaè. Bahkan Imam Malik, Imam Malik, ka'issa, ghuruna Imam Syafi'i, ketika bâdâ neng Madinah, ta' pernah sandalan. Èparèksanè bân murid-muridda, "Wahai Imam Malik, ajunan ma' ta' atètèyan, ajunan ma' ta' asandalan." "Kaulâ terro nèddhâ'â lampatta Imam Nafi'. Karna kaulâ terro nèddhâ'â lampatta kèyaè kaulâ, kaulâ terro nèddhâ'â lampatta nabbhi kaulâ." Mangkana kan mon nyabis ka kèyaè kan èbukka' sandalla. Èbukka' napa ta' èbukka' kanto? Bukka'. Marè bukka', kèng tè-ngatè. Tako' èbukka' Swallow, dingangghuy polè teppa' ka Carvil. Kan bahaya nèka nyawa. Èbukka' anapa? Tabarruk, èpamapan. Mapan. Luar biasa. Mangkana sampè' bâdâ na'lu Rasulillah, sampè' bâdâ sandalla baginda Nabi Muhammad sè èagungngaghi. Anapa? Tètèna Nabi Muhammad èghibâ. Tètèna Nabi Muhammad èangka'. Maso' bânnè koro Isra bân Mi'raj, tapè ngadhep. Ngadhep dâ' ka tempat sè soccè. Mangkana pas bânnya' lambang sandalla Nabi Muhammad. Karena kita hanyalah deburan pasir sè cekka' neng sandalla ghuru-ghuru kaulâ bân sampèyan. Mangkana tètèna ghuru kan èbâlikaghi. Tang sandal marè kan. Bâlikaghi sandal ghuru. Tabarruk. Arèya sè marè tèdhâ. Sè marè tèdhâ. Kaulâ ècarètaè tabarrukka Man Karror ka'issa. Acarèta ka kaulâ, "Buh, tang sandal kadhâng èlang mon konjhângan." "Apa-napa polana, Man?" "Èncan orèng bisa maakor orèng tang sandal." Èlang, mangkana jâgâ mon ta' kèra èlang, ta' patè paju nè. Para ulama luar biasa. Sabâ' è attas, tètèna sabâ' è attas, tabarruk. Karena bâ'-abâ'na aghâlândhut ghânèka. Tidak ada deburan pasir kabbhi. Tadâ' pa-napana, para nyai luar biasa. Sahabat Nabi bâdâ nyamana Itban bin Malik. Ngonjhâng Nabi Muhammad, èparèksanè Itban, "Bâ'na ngonjhâng ko' arapa?" "Sobung, ya Rasul, kèng ajunan mellè longghu neng ka'dinto." "Arapa engko' mon longghu è dinna'?" "Abdhina mellè mon asolat, asolat neng tempat longghuna ajunan." "Arapa polana?" "Mellè bân Allah Ta'ala lebbi ollè nadrah." lebbi ollè pandangan. Polana kalèngghiyân ka'dinto lastarè èlongghuwin bân ajunan. Mangkana kan mon ngonjhâng para kèyaè, ngonjhâng para nyaè kan èberri' tempat khusus. Berri' sajâdâ, berri' napa. Malaèkat sè èangghuy. Puh, marè èkatoju'i kèyaè, marè èkatoju'i nyaè, èghâbây ibâdâ, mator ka Allah, "Ya Allah, abdhina ta' ngambuwâghi du'a apa-ponapa, kèng sajâdâ marè èkatoju'i nyaè." Nyaè molar nyo'onnaghi pottrana bân santrèna, abdhina santrèna, ya Allah. Kan sapanèka. Maka sampè' bângonan Musholla Syaikhona Kholil kan pagghun. Apa-napa mellè atabarruk. Maso' ka dâlem nyeddhing neng antara lantai-lantai akarettek santrè. Ya Allah, ghâ-moghâ abdhina neddhâ'â dâ' ka lantai sè pernah èdhâddhâ Kè Seppo lambâ'. Neddhâ'. Neddhâ' èpamapan, ya Allah, èseddhing. Mangkana mon neng Poloso, ka'issa. Mon santrè Poloso, mon kèyaè marè lèbât, lampatta keramik ètegghu' bân santrè. Ma' luar biasa santrè Poloso. Coba studi komparatif, santrè Poloso nondhu' kabbhi. Mon kanto ghulâ ghellâ' nondhu' bâdâ sè alèrèk. Nondhu' luar biasa. Lèbât kèyaè èseddhing sè bâbâ, ya Allah, èsabâ' sanèka. Kaulâ nyabis dâ' ka Genggong. Entar ka asta Genggong, Maesan, batu nisan, ètegghu' bân santrè. Puh, luar biasa berarti. Mangkana tè-ngatè mon ka Dâjâ jhâ' kora lèngka. Repot tegghu' dâdâna. Kenapa? Di dadaku. Bukan hanya Garuda yang di dadaku, tapi munajatmu di dadaku. Mangkana nèka Isra Mi'raj bânnya' asar-asar. Nomer dua, nomer tello', ponapa? Nomer tello', samarèna Syajarah Musa, èngghi ka'dinto Madyan. Nomer empa' ponapa? Èngghi ka'dinto Kusurus Syam. Nomer lèma' terakhir ponapa? Betlehem, Baitul Lahmi, tempat wulida Isa, tempat dilahirkan daripada Nabi. Nèka Baitul Lahmi, tempat dilahirkannya Nabi. Mangkana èpaagung tempatta, èpamapan tempatta, polana Baitul Lahmi. Nèka lebbi bânnya' sè nyorot, karena lebbi 40 mennit. Nèka, la izin ka Ibu Nyai. La ta' kowat, to'ot molaè ghellâ'. Harus paham nèka berarti kaulâ pon. Harus mohon undur diri dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Cokop ghi, cokop ghi? Sè ngoca' enten ngonjhâng polè. Nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Karena ka'dinto ampon malem, bhâdhân kaulâ jhughân lagghu' pagi bâdâ acara kebetulan neng compo' menjadi tuan rumah pelaksanaan PKD Ansor cabang sè bâdâ neng è ka'dissa, maka kodhu jhughân napa mangghi'in dâ' ka tamoy sè bâdâ neng compo'. Nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Nasrum minallah wa fathun qarib. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.